Ҫӗнӗ Шупашкарта Атӑл ҫырантан тухнипе пӗртен-пӗр пляж тыткӑна лекнӗ. Ҫавӑнпа унта шыва кӗмелли тапхӑра кӑшт каярах уҫма тивӗ. Тӗп хулари икӗ кану вырӑнӗнче те юсав пырать. Пляжсем хӑҫан ҫынсене йышӑнма хатӗр пулӗҫ? Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Кашни ҫул тенӗ пекех Ҫӗнӗ Шупашкарти пляжа шыв илет. Специалистсен сӑмахӗпе ҫакӑ лаптӑк ГЭСпа юнашар пулнипе ҫыхӑннӑ. Ҫурхи шыв-шур та хӑйӗн ӗҫне тӑвать. Пӗлтӗр пляжа вӑхӑтра уҫнӑ пулсан кӑҫал хула ҫыннисене чӑтӑмлӑрах пулма ыйтаҫҫӗ. Шыв шайӗ вӑйлӑ хӑпарнӑ, 56 метр таран. Лармалли вырӑнсене, хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмсене Атӑл хупӑрласа илнӗ. Халӗ лару-тӑру самай лайӑхланнӑ. Ҫапах та шыв тата метр ҫурӑ чакасса кӗтмелле. Хальлӗхе пляжӑн ҫур пайӗ шыв айӗнче. Апла пулин те канмалли лаптӑка йӗркене кӗртме тытӑннӑ. Ҫитес кунсенче 200 тонна хӑйӑр илсе килӗҫ. Ҫырана ҫӳп-ҫапран тасатӗҫ. Юхан шыв тӗпне вара ҫӑлавҫӑсем тӗрӗслеҫҫӗ. Пӗлтӗр Чӑваш Республики бюджетӗнчен укҫа пире панӑ вӑхӑтра эпир илтӗмӗр ятарлӑ прибор, эхолот. Ҫавӑнпа эпир халь пӑхса тӑратпӑр. Шыв тӗпне пӗтӗмпех видео пекех пӑхса курса пыратпӑр. Енчен те унта мӗн те пулсан пире кӑсӑклантарать пулсан, эпир унта водолазсемпе кӗретпӗр. Вӗсене пӗтӗмпех тикӗслесе, тӳрлетсе, кӑларса кирлӗ мар япаласене пляж тӗпне таса туса хӑваратпӑр. Ҫак паллӑ кунта ҫӗртме уйӑхӗн вуннӑмӗшӗчченех пулӗ. Ун хыҫҫӑн ҫеҫ хула ҫыннисене шыва кӗме ирӗк парӗҫ. Шупашкарта та Атӑл хӗррине тирпей-илем кӗртес ӗҫ малалла пырать. Ҫавӑнпа тӑватӑ пляжран иккӗшӗ ҫеҫ ҫынсене йышӑнма хатӗр. Афанасьев урамӗнче тата Новосельски чарӑну ҫывӑхӗнче юсав пынипе вӗсене хупнӑ. Ҫапах та ҫынсен кӑмӑлне шута илсе хула администрацийӗнче пляжсене кану кунӗсенче ӗҫлеттерме йышӑннӑ. Шыва кӗмелли тапхӑр ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче уҫӑлӗ. Апла пулин те пляжсем пушӑ мар. Хальлӗхе шыв температури вунӑ градус ҫеҫ. Атӑлта чӳхенме иртерех-ха, асӑрхантараҫҫӗ специалистсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Семен Антонов.